Helo. Gesio be? Dwi wedi cael plastic two-tone am fy ffôn, fy ffôn ar lôn. Da te. Helo. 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 Diolch am y CD saxophone. Ti eisiau rhannu Toblerone? Wela i di wrth giât lôn. Tro. Helo? Sgen ti rhif Megan Vaughan? Helo? Mae hithau wedi cael ffôn. Dyna ydi'r sôn ar y lôn. Da te. Helo! Prawf daearyddiaeth. Lle mae Afan Rôn? Rho ganiad yn ôl a fy ffôn ar y lôn. Brysia! Brysia! Helo? Newydd gael caniad gan Joan ar fy ffôn o Barcelona. Mae hi'n binc fel King Prawn. Bechod te. Bechod te. O'n i'n meddwl bysa'r newid yn gwneud byd o les i mi. O'n i'n meddwl bysa dianc ffwrdd yn gwneud hi'n hawdd bob dydd. Ond doedd neb wedi deud y stori. Helo. Mae Siân sy'n mynd efo Siôn i lawr i Saith Stone. Dyna ydy'r sôn ar y ffôn. Oeddet ti'n gwybod hynny? A dwi ar y bws i'r lleuad. Dwi'm yn siŵr pryd dwi'n dod yn ôl. A dwi ar y bws i'r lleuad. Plis gofynna amdana i. Mae 'na rhywbeth yn bod efo tôn y blîp ar fy ffôn. Ydy o i'w wneud efo twll yr ozone, ti'n meddwl? Mae'r ysgol yma yn ffôn ar y lôn free zone. Helo, mae Bugsy Malone newydd ddweud dros y megaffôn y bydd yr ysgol fory yn ffôn ar y lôn free zone. Fedar o ddim. Na! Mae'r ysgol yma yn ffôn ar y lôn free zone. Mae'r ysgol yma yn ffôn ar y lôn free zone. Helo? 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 Gesio be? Mae dad wedi cael bil fy ffôn ar y lôn. Mae o gymaint â Sir Fôn. Benai. Helo. Helo, just helo, just helo. Barod? Here we go.